Sizinikela. Anakimi. Ngithande kuwe. Umthandazo wami. Yiwo. Umthandazo wami, umthandazo wami. Yiwo Nkosi. Umthandazo wami. Kwabantu uMoya oyiNgcwele athi bangabekwa nezandla. Jesus. Abafike kule date kunzima, behlukene noSimakade, nomuntu uJesu onezinto ofuna ukuziyeka complete, ungaweli ngapha. Labo bantu ndifuna ukubathandazela, abathi ndenza ilungisa lakho noba ndikukhonza, ndinezinto endizamane nazo unyaka waphela, ziyazazi uba zezindazi uba ziyandehlula khona. Amandla ngakuqhawula namhlanje. Wena ogqibe enhliziyweni akufuna uba ngcwele, lula izandla zakho phezulu khona, amandla efuneka uwafumane. Oh, Jesus. Ngokuhlosa unyaka udecide ukuba ngcwele khona, izinto ezizaziyo apha emntwini uba loo ndiyamehlula ngale, ndiyamehlula ngale, noba ngaye enkonzweni avuthe, kodwa ndiyambamba ngale into. Oh, Jesus. Ndifuna wehlukane lezo zinto. Bakhona amandla kule ndawo. UNkulunkulu akanothetha nathi manje engafuni ukusinyanga nokusaka. Hey madoda, ndifuna ukubeka isandla, ndifuna ukubeka isandla, funa abantu abagqibile abathixo le iyandazi, iyandazi, iyandazi. Cela phakamisa isandla sakho. Ufuna uphume phakathi kwabantu ngoba sifuna ukushiya yonke into ibicingela uba iyasazi. Ithi noba ungahamba, Oh, Jesus. kodwa ndizokubamba ngale. Siyaphunyuka ngoku, siyaphunyuka. Funa abantu mna abaserious nokukhonza inkosi, not abantu esizobangcwaba. Khuluma ngabantu abazobona ubukumkani bukaThixo. Phakamisa isandla sakho, vala amehlo akho. Kule le noba indazi kangakanani, ndazi kangakanani uba ndihluleka apha, masiyiqhawule namhlanje. Fisa siyiqhawule, fisa siyiqhawule. Ngifisa ugeyina amandla wokuya kule nto ezaziyo uba wena ungowayo, fika ukubambe kuyo. Thandazo wami, Nkosi, phakamisa izandla zakho, vala amehlo wakho. Khona isandla sasemazulwini esoyibamba impilo yakho, wena uzoba namandla phezu kwayo. No Thixo, awu Nkosi, phakamisa izandla zakho, vala amehlo wakho, vula inhliziyo yakho, vulele isimakade. Yes Lord, amandla kaNkulunkulu akhona ukuze abambe abantu bakhe. Yes Lord, yes Lord, khona amandla kaNkulunkulu akhona ukuze athinte abantu bakhe. Phakamisela phezulu izandla zakho, zelelele enkosini, uyivule inhliziyo yakho, uyivulele yena. Uyakhangela enhliziyweni, uyabona, uyafuna, uyabona. Woza mzalwane, nakho uzothandaza kwimayikhi, beka isandla, uyohlala phansi. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes, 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 yes. Baba wethu onamandla onke. Rakhothe Rabosakakatoha. Bamaya. Ayengwala. Bamaya. Wamandla. Bamaya. Awafusu Jesu. Salafela. Intambiso yakho. Amandla akho. Bawahla. Ayihlambulula. Impilo yakho. Kuwekaka. Wewakakaka. Osaphatokayaka. Wabosakaka. Erabasakalapa. Orabasakaka. Katalabasaka. Orabasaka. Erabasaka. Rapayaka. Orabasaka. Rapayaka. Sibongile. Mnini wamandla onke. Sibongile. Dala wentsuku. Impilo yethu yonke siyinikela kuwe. Siyakholwa, sikwethembile. Unako ukwenza konke. Icebo lakho lingafihlwa. Mpande kaDavide, hlumelo likaJesu. Wena owaneka izulu njengomlilo, wena ovula ilanga elibomvu, wena uhlazula isibhakabhaka, uhlale phakathi kwabantu bakho. Lithi Nkosi, izwi lakho uhlala ngapha kwengqimbo zamafu, ubuye uhlale ezinhliziyweni. Siyabonga ngalo, likukuphila kuthi ngoYesu Kristu. Sambe ngezinyawo. Ma uNkulunkulu ekhuluma kanje, ufuna mina nawe sibuyele kuthi, simcele uThixo, silive silenze. Singena ku-2022, akuzufana no-2021. Basengxakini abantu abazenzisayo. Uma ngaba khona izinto obhekene nazo, awuna nendawo ngasemntwini, qhwetha umuntu onendawo naye, umlungise, lungisane, singcwalise. uNkulunkulu ukhuluma lokho, singcwalise. Awusukwazi ukuthandaza, thandaza nezwe elidala lakho. Ifavor kaThixo uba wena ufanga wenzanga kakuhle. Vala amehlo wena, fundisa intombi izothandaza, siphume sibuye kuba nge-6:45, silungele i-crossover. Woza mfundisi uThoma. Thixo, siyabulela usilungisile namhlanje.